tere head Soccernet.ee vaatajad ja kuulajad. Pikk ette on MM-il ära käinud, nüüd läheb ette ja järele ja tegelikult me oleme täna tulnud siia selleks, et võtta see aasta vähe kokku ja võtta see kokku tegelikult koos kahe Viaplay kommentaatoriga, üks neist ka juhtumisi. Meil toimetuses töötab Kristjan Jahk-Angur. Tere! Täitsa kogemata on nii juhtunud. Ja Tannar Leitma, sina ei tööta meil, sa töötad mujal. Ma kunagi töötasin ka natuke Soccernetis, mitte küll ametliku lepinguga, aga see oli vist selline hämaram aeg. See on hämaram. Mina siis ei töötanud siin. See oli varasem aeg. 90. Aga asume kohe tegelikult asja juurde. Küsin teie mõlema käest võib-olla teie isikliku nagu sellist nagu vaatnurka sellele 2022 aastal, et noh, jalgpall on olnud õudsalt palju, võiks öelda. Mõni ilmselt ei tahagi jalgpalli enam näha, sest MM on läbi saanud. Kodune liiga sisuliselt lõppes täpselt enne MM-i ja nüüd, kui siis MM on läbi, Premier League on jälle peal, söögi alla, söögi peale, sõna otseses mõttes tuleb jalgpalli. See on ka nii hull, et 2020 jääb selle nii-öelda märgiga kuskil ajalukku, et liiga palju jalgpalli. Jaa, ma ütleks, et 2022 nagu väga hullem on kuidagi olnud võrreldes teiste aastatega, et ega seal on suvel samamoodi, et lõpevad liigad ära, siis juba hakkab, noh, võibolla see nädal paar siia sinna, siis hakkab MM-iks või EM-iks valmistumine, siis on see, siis tuleb kohe juba liiga peale jälle ja nii edasi ja nii edasi, et noh, võibolla kõige parem on iseloomustamiseks on nagu see, et mis Tannariga mõlemad, nagu siia, enne siia tulekut vaatasime nagu korra üle, et oota, kes seal meistrite liigas need edasi said siis? Et kui sa oled MM-i lainele korraks läinud, siis sealt nagu maha saada on jälle noh, päris keeruline, või ütleme isegi mitte maha saada sealt nagu keeruline, aga nagu hoida nagu kõikidel asjadel korraga silma peal, et ma tunnistan ausalt, aga mina näiteks noh, nagu välisliigadest ühte Inglismaa liigat jõuan nagu süvitsi jälgida teiste puhul, see jääb ikka pinnapealseks, et see on nagu paratamatu, et sellest ei pääse. No mina ütleksin, et meil oli 2 aastat tagasi võimalik nautida aastat, kus jalgpalli ei olnud. Suuresti või pärast seda tuli tagasi pool vildakalt ilma publikuta, siis no sellega võrreldes oli ju täitsa okei. Ja jalgpallik on alati selline kummaline asi, nagu iga aasta, kui sa hakkab kokku panema enda filmi kokkuvõtet sellest aastast, siis mõtled, et nagu, ikka päris nõme aasta oli tegelikult, aga mõne aasta vast vaatad, kurat, ikka päris hea aasta. Ja tegelikult jalgpalli mõttes on samamoodi meistrite liigas üks aastate põnevamaid lõpplahendusi või nagu kogu see Real Madridi käik sinna finaalini välja. Premier League'is suurepärane viimase hetkeni võitlus praktiliselt. City oli Aston Villa vastu tiitlik kaotamas ja kõik muid asju. MM, noh, kõikid oma miinuste ja plussidega pakkus ajaloo ilmselt parima finaali. Nii et kokkuvõttes, noh, raske midagi kurta. Kas jalgpalli liiga palju? Tõenäoliselt on, aga nagu kõigega on, siis noh, kõigil on midagi, ma arvan. Ma ei pea jälgima nagu kõiki liigasid nagu nooremana jälgitud, sai kuskil, ma ei tea, postimeest välja lõigatud tabelite seise, midagi sellist. Premier League on suhteliselt okei, meistrite liiga hakkab vist kevadel uuesti pihta, siis on see ka okei. Rahvuste liigas oli ka piisavalt põnevaid asju ja ei ma arvan, et kui kunagi ilmselt saame jalgpalli klubide MM-i ja siia maani täiesti arusaamatu formaadiga 48 meeskonnalise MM-i, siis räägime uuesti. Väga hea. Võibolla ongi siis tantsi vajavata nagu natukene, et see kuidagi, ma olen nagu enda puhul avastanud, et mingid asjad, mis on varasematel aastatel juhtunud, on nagu, noh, aeg nagu setitab välja selle, et siis mis jääb paremini meelde sellest aastast, neid sellised hetki nagu Tannar ütles kindlasti nagu on, et vahel on isegi see, et mis üleeile juhtus, et see nagu ei tule, aga aeg nagu jah, sealt sõelub need paremat palad nii kui nii välja. Ja tõesti, et no, mul tuleb ka meelde, kui me siin üritasime ka, mis liigad siin käima läksid, mingisugune kuskil Namiibias midagi mängiti vist umbes ja mingid sellised obskuursed asjad, et noh, kui nagu tuli sealt nagu vägisi uudiseid kiskuda, et sellega võrreldes on päris okei aasta olnud. Premium liigast võiksime tegelikult alustada, räägime täna ka kindlasti Premier liigist, Bundesliigast ja ka teistest suurematest sarjadest, mida Viaplay näitab, aga Premium liiga, meil ei ole mõtet rääkida sellest, mis need tabeliseisud jäid, kes kellele punkte kaotas, see on juba läbi nämmutatud. Aga me mingil määral saame juba tulla selle juurde, mida see
võibolla hooaeg võis näidata nagu tuleviku mõttes, et, et me praegu natuke näeme seda, kuidas Legion näiteks pidi ikkagi puht nii-öelda ratsionaalsetel kaalutlustel esiliigasse minema, võrdlemisi piinlik seis noh, liiga nagu brändingut vaadates, et Pärnu nende vastu mul ilmselgelt midagi ei ole, kõige ägedama võibolla staadinega saits üldse Eesti liigas, just kui tuleb jälle kuskilt tagasi. No, see, ei ole kunagi, see ei ole kunagi hea, kui mingid asja otsustatakse kontoris, mitte väljakul. Nagu. Üks kõik, kui ratsionaalne ja õige ja loogiline see ka ei ole. Et, et no, ja eriti no, need igasugused püsimajäämised meistriks tulekud, et no, kes see tahab, et sul kuskil laua taga seal lõpuks see, see selgub. Ja eks no, on probleeme on. Probleeme on, noh, see on selge, et on, igal pool mujal on ka rahalisi probleeme. Eestis nagu ammugi, kus meil ei ole nagu, ei mingit toetavat korralikku sellist sponsorite võrku, publikut käib vähe, ehk et sealt ei tule klubidele tulu ja noh, ärme unustame seda ka, et nagu Eesti riigi suhtumine, selline pikem plaan ja pilk nagu üldse tipsporti, mitte ainult jalgpalli, vaid üldse nagu sporti ja tipsporti ja aru saam nagu, et, et see, mida sa praegu külvad, seda sa lõikad, võibolla tõesti alles 10 aasta pärast, et sa ei saa jälle valimistel, noh, nagu see ei ole see lint, mida sa valimistel lõikad, vaid, vaid see on nii-öelda selline nähtamatu asi, et, et noh, see, selles mõttes meid võrreldakse, ma ei tea, Islandite ja Sloveeniate ja võibolla Horvaatiate ja kelle kõigiga, et noh, väike riik, kuidas nemad saavad, aga seal on nagu üle üldine aru saam riigis ka, et, et noh, see on nagu asi, milles panustada tuleb. Meil minu mõelest on päris halvasti sellega kohati. Et noh, üks asi on nagu tore, et kui sa nüüd terviseradu jälle kõik avada, aga et, et noh, nagu luua ka tingimusi ka tipspordi ja noh, nagu muude alade harrastamiseks, et meil seal on ikka arenguruumi kõvasti veel. Aga noh, see, mis nagu premium liigat puudutab, siis ma näen nagu praegu väikest murekohta seal, et üks klubi võib teistel nagu eest ära minna natukene. Seda ei tahaks. See on alati igav. Et isegi Tallinna klubidel, rääkimata väljaspool Tallinnat tegutsemisest, noh, alles siin rääkisin mõned päevad tagasi enne pühi selle sama Pärnu vapruse juhatuse liikme Karl Palatuga, kes ütles, et kui sa väljaspool Tallinnat tegutsed, siis sa pead tegelikult nagu 2 korda nii palju panustama. Mingi tõde seal on kindlasti. Et, et noh, see on raske ja noh, see on selline ülesmäge vankri vedamine või see siisufuse kivi lükkamine kogu aeg, et, et jah, noh, tubli, et võideldakse ja tehakse, aga see asi võiks nagu olla palju kergem väga mitme erineva nurga alt. Kas see ei ole mitte, ma täiesti lähen enda alast välja, aga teie enda portaalis oli üks minust magistritöös tehtud artikkel, kus oli kirjutatud, et see UEFA tasandusfond ja tegelikult see, et sul väike riikides ongi üks klubi, mis saab Euroopas võrreld teistega rohkem raha kätte, meistri on tihti lugu, et nad saavadki sellise pikema perioodi peale nii suure edu sisse, kui sa vaatad ka näiteks Horvaatia liigat ja, ja kõik, mis järjest idapoole tulevad, siis nagu see üks kindel klubi, mis võidab järjest, et see muutub järjest tavalisemaks. Jah, ühe aasta nagu euro edu peale on võimalik ehitada lihtsalt, noh, no, rebida nagu nii suur vahe sisse. Et see kohe, et noh, teistel ei ole mitte millegagi võimalik, eriti Eestis. Me räägime isegi nagu noh, tood näite kuskil Balkanil, eks ole, kus nagu on hoopis teine suhtumine nagu sporti ja seal on nagu klubi struktuurid on hoopis teissugused kui meil Eestis. Noh, palju pikaajalisemad, põhjalikumad, püsivamad lihtsalt, stabiilsemad. Et meil seda siin kuidagi nagu püsti panna, noh, on väga raske, siis kui raha ka ei ole veel, eks ole. Et jah, see on probleem ja noh, mõtlen, et kas nagu kõike saab sellega nagu lappida ja ravida, ma saan nagu aru jalgpalliliidu loogikatest, et mille tõttu nagu seda tehakse, aga kõik need igasugused kompensatsioonimehanismid, et noh, siis lõpuks ongi see, et sa nagu kompenseerid kõike, et noh, kus seda piiri tõmmata, aga ma selles mõttes ei kadesta, et noh, kuskile tuleb see tõmmata lõpuks, aga noh, mingil hetkel peavad need klubid hakkama nagu iseseisvalt niimoodi korralikult ka funktsioneerima ja noh, nagu ise ka tulu tootma, et sellest ma nagu näen, et ma olen praegu väga kaugel ja ausaltades, aga ma ei tea ka, kuidas seda parandada, kui teaks müüks maha tõenäoliselt. No siis ilmselt saaks olla isegi vägevama tooli peal kui see diivan ja lahendada saaks isegi seda probleemi, et miks üleüldiselt raha miski pärast koondub nagu Tallinna ümber, et noh, selles mõttes ongi väga keeruline väikeklubidel või siis noh, Eesti mõttes ka suurklubidel, need, kes on kõrgliigas, on suurklubid,
hakkama saada just nimelt sellega, et, et kui nad ikkagi väljaspool Tallinnat, siis see tulubaas või see potentsiaalne nii-öelda noh, raha, mis käes on, on juba väga noh, selgelt nagu väiksem. Kahaneb veelgi nagu jah, eks ole. Aga ei noh, kui see selle plaani välja mõtled, siis saaks ka sinna direktorite saatesse võibolla. No vaatame, üks direktor täna mainimis kindlasti väärib, Gert Kams, aitäh mälukaardi eest, muidu see jut oleks tühjadele kõrvadele ja saaksid ainult meid näha, nii et jah, Gert Kams aitas meid sellega, et leidis meie mälukaardi üles. Aga sina, Tannar, Premium liigat, noh, sa jälgid nagu täiesti nagu kolmanda isikuna, võiks nii öelda, meie oleme selle sees igapäevaselt kodune jalgpall, kui sa nüüd kõrvalt seda vaatadki, kas sa näed, et asi läheb nagu paremuse poole või tegelikult noh, sinu kui tavalise jalgpallisebra jaoks Tead, on nagu olen... paremuse märke ka või üldse ei ole? Paremuse märke, mida ma, noh, tõesti ma olen nagu, ma ei jõuaks kõik jälgida ja kui ma käin, noh, regulaars iganädalates tegemas kolm mängu Premier League'i kommenteerimas, siis Premium League'at ma lihtsalt füüsilt jõuaks vaadata, aga mida ma olen positiivsemalt märganud, on see, et noh, võibolla asja on minu sotsiaalmeedia feedis, aga see, et seda Eesti jalgpalli sisu näiteks Levaadiast oli mingisugune toksaade mm-hmm. siis need podcastid Ivan Špol teeb väga head tööd vist Maaru Trumpiga koos on ju. Mm-hmm. Ehk siis sellist asja, mis nagu toob jalgpalli minusugusele tavalisele vaatele lähemale, ehk siis on paremini mõtestatud seda, et kuidas sotsiaalmeedia ja nagu noh, sellise uue põlvkonna meedia kaudu seda jalgpalli tuua vaata, nii et tegu ei ole enam niimoodi, et noh, näitame ETV kahe suvalisel hetkel mingisugust jalgpalli, kus on taustal kuulda, kuidas treener kui rotpiljet ja muid asju, vaid sa reaalselt tegeled sellega, et muuta see inimestel arusaadavaks, põnevamaks, et see töö töötab. Ma ei ole numbreid näinud, kas see reaalselt nagu, noh, jõuab ka inimeste, nii kas see toob inimesi staadionile, viib noori trenni, siis minu vaatenurgast ikkagi, kui ma käin ükseks millises välismaa riigis, siis ma näen palju rohkem noori jalgpalli mängimas väljas nagu tänava peal või kuskil rannas või kus iganes kui Eestis, aga vähemalt see pool on näha, et seda tööd tehakse, seda tööd tehakse mõtestatumalt küll väga paljude inimeste entusiasmi pealt, mis võib, noh, entusiasm ei ole taastumatu energiaallikas, see mingi hetk väsivad inimesed ära, tuleb pere peale kõik muud asjad, aga sellised väikesed sammud on näha, et seda jalgpalli muudetakse või osatakse muuta natukene turustatavamaks ja turundatavamaks sisuks. Et seda ma täitsa näen, et aga see, mis sportlik pool liigast, ma täitsa ausalt ütlen, et ma nagu tõesti, ma ei tea suurt mitte midagi, et euro edule või noh, nendele mängudele ma suvit elan ka, sest ilm on ilus, ikka satun ka staadionile, aga muus osas, jah, positiivne on see, et tehakse seda tööd sotsiaalmeedias ja seda sisu tegelikult ja väga head sisu, no see on väga hea vaadata, siis sellist nagu poolt, nagu, no see areneb, seda on hea näha. Pagana kahju on see, et see nakkirta haigus, eks ole, tuli nagu, et enne COVIDit tegelikult nagu see, milles panustati nagu kõvasti see kogukonna juhtide töö, see oli näha, et see tõi tõesti ka tulemust ja siis kukkus jälle nagu kolakis publiku number põhja ja ütleme sealt just selle tõttu, mida sa mainisid, noh, eriti olles nagu selle asja sees rohkem on seda näha, et tõesti inimeste energia, noh, nagu ütlesid, see ei ole taastuv ressurss, et see, noh, See asi põhineb suuresti sellel ja noh, sellest on nagu kahju, et väärt inimesed rabavad 3-4 aastat täiega ja siis on neil ka nagu jaks otsas ja leida järgmist. Minu mõelest oleme praeguseks jõudnud selle seisuni, kus kõik kogukonna juhid, kas on lahkunud või lahkumas ametist, ma ei tea, kui noh, päris nagu avalik see nagu on, aga vähemalt nagu taustajutud nii räägivad, ehk et noh, see nagu näitab ära selle, et tegelikult 4-5 aastat ja siis on sul nagu jaks otsas. Et see noh, jällegi üks tahk, millele tuleb nagu tähelepanu pöörata, ega see Eestis nagu neid sellised hulle liiga palju ei leia, kes on nõus panustama noh, ka oma vaba aega, sest see on nädalavahetused, õhtud, ehk just sellised perega olemise ajad ja nagu sa ütlesid, tuleb pere, tuleb noh, ikkagi tahad muud elu ka elada ja siis mingil hetkel lihtsalt on otsustamise koht, et võibolla natuke liiga palju on seda, noh, seda õhine põhist nagu asja, et tahaks nagu näha nende inimeste pärast, kes seda asja hingega veavad, et seal oleks nagu rohkem struktuuri taga, et nad ennast ka tõesti läbi põletaks väga kiiresti. Kui me rääksime rahast ja jalgpalliliigas, siis üks liiga, kus raha on suhteliselt sarnase nimega liiga ja see on Premier League.
teie olete ilmselt kõige õigemad inimesed üldse Eestis, vähemalt kaks inimest, kellega võiks antud teemal rääkida. Hooaeg selles mõttes ei ole läbi saanud, et seal ikkagi nüüd hooaeg käib. Minu nagu põhiline nagu mõte, mis siia aasta lõppu tuli, oli see, et Ronaldo on läinud ja nüüd saame keskenduda jalgpallile. Et kas see oli ka natukene nagu... Ära üldse muretse selles suhtes, et meil läheb siin 1. jaanuaril ülemineku aken lahti ja hakkab pihta jälle. Leitakse juba järgmine teema, mida kedrata. Ja Ronaldo, see on selline nagu Eestis sulanud lumi juba. Ja nagu see... ka mõtlen, et kas viga on minus, aga minu jaoks Ronaldo saaga enam ei mänginud erilist rolli, sest kui ta väljakul oli, ta ei, tema panus ja mõju ei olnud enam nii suur. Okei. Kui selline triangel oleks lahti läinud näiteks keset hooaega Mo Salaga või Kevin De Bruynega, kes reaalselt, kellel on veel väljakul selline, ta on Joel Lindpere põhimõtteliselt nende meeskondade jaoks. Aga Ronaldo tegelikult, ta ei olnud meeskonnas oluline ja see mürgel, see jäi juba sinna taustale, sest tegu oli siiski keskklassi klubi, pingi mehega, kes kunagi oli tuntud mängija. Arvestame just nagu seda, et keskklassi klubi mul hakkas närviline tõmbustuslema. Aga selles mõttes on sul täiesti õigus, jah, et noh, mis juhtus? Treener viskas mehe meeskonnast välja, jätis kõrvale, meeskond mängis edasi. Kui sa viskad Mo Salahi praegu välja Liverpoolist, eks ole, või De Bruyne ja Man Cityst, siis ilmselgelt mäng nagu kannatab, ehk et nüüd on kohe nagu dilemma. Siin ei olnud mingit dilemmat, eks ole, et noh, ei meeldi, noh, istu siis seal, istu tribüünil või istu kodus või istu kus tahad, mine istu Saudi Araabias, kui tahad, eks ole, nemad on sulle, mis see mingi 1,5 miljardit või mingit arusaamatud. Natukene. Midagi sellist nõus maksma, eks ole, et noh, mine mujale, kui ei meeldi ja lõpuks nii saigi täpselt, eks ole, et lõpetati ära, kui sa ei taha, nagu normaalne töökoht, kui sa ei taha siin töötada, mine ära, eks ole, okei. Kirjutame lepingule, tõmbame 3 risti alla, eks ole, ja läbi. Aga noh, ma saan aru, et noh, kuna ta on jah, nimi endiselt veel, nimi ta siiski veel on mingil määral, siis noh, see nagu tõmbas tähelepanu, aga jah, nagu sisulist pointi sellel asjal ju ei olnud, et tegelikult noh, see ju sobis mõlemale. Üks sai nüüd veel sinna, kus ta mängida saab, teine sai hirmus suurest palgafondist lahti, noh, polnudki nagu rohkem teemat. Aga see, et nagu järgmine asi leitakse kohe siin varsti mingi skandaal, Briti meedia on Mihkel selle peale, et sealt kohe, noh, juba on nagu vaatad, et Darwin Nunes ei löö ära, vaid küll hakatakse selle kallal saagima. Kus see ei löögi väga? Ei, ta ei löögi, ta on siin viimastes mängudes ju, noh, ta lööb hästi palju, aga lööb hästi mööda kogu aeg. Ega tegelikult ju Haalandi puhul ka, kui oli see Community Shieldi mäng, kus Darwin Nunes lõi värava, Haaland ei löönud värava, siis oli ka juba, et no nii, esimene peatükk. Üks mäng. Nunes on parem kui Haaland, Haalandil ei sobi see liiga äkki. Hoa esimene mäng. Jaa, aga tegelikult kui mõelda, mis on kõige tähtsamad lood, siis kindlasti Arteta ja Arsenal see, kuidas on tema selle taha hoitud Haalandi tulek, mis ma arvan, lõi kõik ootused lõi üle. Ja ilmselt ka see, et Newcastle United, mis on ilmselt, kui nüüd taaskord rääkida sellest, et mõne aasta pärast vaatame tagasi ja mõtleme, et oi kui hea aeg oli ilmselt 5 aasta pärast, kui Newcastle United võidu meistrite liiga 3 korda järjest premmis ja mõtleme, et noh, ilus aeg oli veel, kui siin Manchester City ka ja Arsenal tiiti peale võitlesin, mitte Newcastle, nii et noh, mine ei tea, mis seal saama hakkab, aga see on šokeeriv ja Eddie Howe's müts maha, et ja Newcastle juhtkonnas ka tegelikult, et kui näiliselt kergelt suudeti täiesti konkurentsivõimetu meeskond muuta, siis üldse kahe ülemineku aknaga väga konkurentsivõimeliseks meeskonnaks. Tuues see juures mitte mingisugused superstaare, isegi mitte superstaarist treenerit, aga noh, väga hea treener, andes talle aega, võimalust, noh, isegi aega tegelikult ta ju väga ei vajanud, eks ole, et lihtsalt andes talle nagu vabad käed, et tee ja too, keda sa tahad, me ei saaks tooma ja palun, ja pani tegelikult ju mängima suuresti selle meeskonna, mis nagu hakkama ei saanud enne. Pool satsi on ju veel nendest meestest koos, ja ülejäänud ei olnud, noh, keegi ei ole mitte ükski mängija, keda on toodud, ei ole olnud superstaar, kaugel sellest. Kus juures nad mängivad praegu nii, et nende esiründajaks toodud Aleksander Isak on noh, sisuliselt ei ole saanud sellu ajal mängida, on olnud vigastatud. Aga ometigi nagu asjad jooksevad. Et noh, näis kui kaua nüüd kohe jaanuari alguses mängitakse Arsenaliga, et noh, kui sealt nüüd näiteks peaks ka võit tulema, noh, mingil hetkel on see, et sa hakkad juba mõtlema, oot, mehed mingi tiitel äkki. Ja siis see on tõmmad nagu kõvemaid vendiga kipsi. Aga noh,
näis. Praegu on, neid on nagu vahva vaadata, nad mängivad sellist vaba, mõnusat, lustliku jalgpalli samas, noh, nagu kaitsega on ka asjad suhteliselt okei, et noh, hooaeg meil ole poole pealgi veel. Ja Miroon on potentsiaalne aasta parim, no kui NBA's on aasta most improved player, eks, mm-hmm. arenud mänge, siis kindlasti on Miroon oleks seal number üks, sest see, kuidas ta oli, milline nalja number oli, ta veel eelmine aasta Jack Grealish tegi tema üle nalja seal tiitlivõistlusel, siis noh, nüüd ikkagi no, nüüd, nüüd paleb ikka mõnuga. Nüüd naerapall Miroon Grealish üle ilmselt, ma arvan, jah. Pigem. Rääkides mängijatest ja Premier League'ist, palju oli juttu ka sellest, et noh, kes on siis MM-i põhjal see kõige kõvem liiga. Mängijaid Premier League'ist oli palju, oli ka väravaid ühe hetkeni ikkagi selgelt rohkem kui teistest liigadest. Küll jah, Pape ja Messi natukene püüdsid seda seal finaaliga maha tõmmata. Aga... See on nii keeruline küsimus, kas tänu Paris Saint-Germainile on Prantsusmaa liiga kõige parem liiga. Kas üldse saab selliseid asju, et noh, jälle, et meedia kirjutab, tahab teha, aga kas, no, sorry, no, tegelikult, aga, kas me saame midagi? Vaatame nüüd seda liigat tegelikult, noh, siis see on ikkagi noh, 4,5. Noh. Kui sa liigat vaatad, nagu Prantsuse liigat, ma ütleks ikkagi nii, et see... ma tean, kümnepallisüsteemis mõtled. Prantsuse, ei, ma mõtlen nagu seda, et kui räägitakse viies tippliigast, et siis noh, nagu 4,5 on tegelikult. Et, noh, see... No nii on, isegi nagu ei taha siin maha teha mingit Prantsusmaa liiga tagumise otsa klubisid, aga kui sa nagu vaatad selle liiga vastu no, tuntavat huvi ja ligitõmbavust ja mis mängijad seal mängivad, siis tegelikult Prantsusmaa liigast, noh, nagu pigem minu mõelest üritatakse ikkagi liikuda veel edasi sinna nelja tippliigasse. Võibolla natukene hind on Inglismaa liigat hetkel üle, aga tundub, et jah, nagu praegusel hetkel on tänu selle rahavoole, mis Inglismaale sisse tuleb, on no, Saksamaa liigast on seda väga hästi näha, kui Bayern välja jätta, siis tegelikult Saksamaa liiga on ka juba mingil määral kasvataja liiga Inglismaale ja teistega on sama teema, aga Inglismaa liigal on üks suur negatiivne aspekt, mis mängib nende kahjuks just MM-il ja meistrite liigas on see, kui abraseeriv see liiga ise on. Et sul on iga nädal, noh, sul on maailmameister Alexis McAllister, suurepärane algkoosisu mängija, mängib Brightonis, noh, põhimõtteliselt. Või sul suudab osta näiteks Nottingham Forest mängijaid, keda ei suuda ilmselt ka, noh, ma ei tea, AC Milan mingil hetkel osta. No, et see, milline raha hulksne sisse voolab ja see, kuidas nad suudavad nii mängijaid osta, siis see, et noh, kvaliteedi mõttes on Inglismaal kindlasti praegu kõige rohkem nagu tegijaid, aga lihtsalt see, et kui noh, nõudlik see liiga on, pluss veel see, noh, muru on raske ja vigastusoht suurem kui Küprosel ja kõik muud sellised kvaliteetsed asjad, siis mingil hetkel võib juhtuda, nagu juhtus Kevin De Bruynega, kes ilmselt tundus, et ei olnud ei füüsiliselt ega emotsionaalselt valmis veel seda üht lisasammu endal juurde panema. Sest MM-i puhul, noh, MM-il Kevin De Bruyne maine mängijana, ma arvan, kannatas kõige rohkem. Sest see, kui... noh, ta ei suutnud tegelikult, no, mis siis, et Lukaku polnud ja mis siis, et ei olnud siinal, noh, Tiilemans polnud parimas formis ja kõik need Hazard oli täiesti õudne. Aga Kevin De Bruyne, kui ikkagi, noh, potentsiaalselt loetakse top 3 mänge maailmas, mm-hmm. temal oli null võimekus, midagigi teha ja vaad see nagu oli minu arust nagu näitas, et kui see oli ikkagi De Bruyne, kes on Premier League'is ka praegu parimad mängijaid, on MM-il korraga null, siis asi pole, et Premier League on kehv, vaid midagi on valesti selles, et sul MM-il sa lihtsalt sa oled nii väsinud sest Premier League'ist, et seal mingi see jõnks tekis sisse. Ja sa tõid nagu need eelarve näited, siis minu mõelest ma võin nüüd natuke eksida, aga on umbes ju nii, et Premier League'i viimane meeskond saab endale lubada nagu suuremat eelarvet. Noh, ütleme, ja ärme räägime nagu ainult mängijate ostmise rahast. Seal on see, et kedagi müüd, kedagi ostad. Need nii jaburad, eks ole, need skeemid, aga just see, mis palka makstakse Inglismaal. Et noh, see on ka ikkagi põhjus, miks sinna trügitakse. Ja noh, Itaalia liigaga võrreldes seal üksikud tipud suudavad sellise eelarve kokku saada. Me räägime Milanitest, noh, meeskonnad, kellel on ikkagi nagu, noh, okei, Juventusel praegu kehvemad ajad, aga meeskonnad, kelle puhul me saame ikkagi rääkida mingist ülemaailmisest fännibaasist, nagu, eks ole. Aga no sisuliselt nagu null võimalust, noh, tippudega võidelda eelarve poolest. Ja eks see asi süveneb ka, kui sa vaatad Chelsea ja Manchester City, noh,
akadeemia arendamist Financial Fair Play ei reguleeri, mis endab seda, et siin no, Leicester City ju, kui sai uue omaniku, siis nad pani meeletu raha selle alla, et oleks ka Leicesteris maailma tasemel noorte akadeemia ja kõik treeningvõimalused Newcastle samamoodi, teised klubid samamoodi, ehk siis sinna neid nii-öelda noori akadeemias hakatakse veel rohkem vedama. Et see, mis Hispaanias ja Itaalias saama hakkab näiteks 5 aasta pärast, see võib olla päris muret tekitav ja Saksamaal on tegelikult pärast kahte täiesti ebaõnnestunud MM-i sama teema lahti, et mis me noortega toimub. Et kuidas on võimalik, et Saksamaal pärast Manuel Neuerit pole ju tekkinud ühtegi maailma tipptasemel väravahti. Või siis kuidas on võimalik, et tänapäeva standardite järgi, no David Raum on täitsa okei äärekaitse, aga ei ole sellist tänapäevast äärekaitset. Midagi on valesti. Ja kuidagi et Saksa voondises mingid positsioonid on katmata, kuidas see mõelda panneks? Tipu ründad, fülgrüüga tuleb mängida. Kusjuures hästi hea, et sa selle nagu välja teid, et see ongi nagu hea üleminek kohe nagu Bundesliigasse, mille saab samamoodi MM-iga ära siiduda, et Saksama koondis tipu ründaja, kes nii-öelda tekitas elevust minus, kui näiteks Saksama koondise toetajas, oli just see, et Niklas tuli väljakule just kui siis midagi toimis ja siis hakkasid nagu mõtlema, et oot, mees on Werderis. No aga Klinsmann mängis Tottenham Hotspuris kunagi. No. Jah, sellega võrreldes on nagu kõik okei, okay, jah. Aga, ja noh, ütleme, sakslastel, noh. Kloose mängis ka Werderis. Jah, eks sakslastel on ka nagu olnud see, et kunagi, noh, asjad käivad ikka lainetena, et suurtel riikidel on ennegi olnud, mäletame, kui kauaks oli Hispaania, oli see, kes... Iga alagruppi turniiri järel... Saksam on alati olnud. Iga alagruppi turniiri järel nutis ja sõitis koju, eks ole, enne kui nad lõpuks jalad alla said nagu, kuidagi moodi ja siis nüüd vahepeal on jälle nagu nutnud ja sõitnud koju. Et aga just Saksamaal jah see, et nagu mängijaid ei tule peale. Et noh, kas nad mingil hetkel muutusid seal liiga mugavaks, siis enesest nagu minu jaoks on Bundesliga alati olnud oma selle klubide omanduste, omanike reeglitega, noh, nagu natuke selline värskendav, et nad hoiavad natukene seda... romantilist jalgpalli vaimu veel kuidagi eluseks ole, kes noh, kes tahab nagu minna, ma soovitaks nagu, kes tahab minna tipp jalgpalli vaatama, ma ütlen ausalt, ma ei soovitaks minna Premier League vaatama, kui Inglismaale lähete, minge vaadake madalamate liigade klubisid, kus sul kahe ambaga vanamees seal rauskab ja sa saad, eks ole maailma kõige maitsvamat hotdogi osta seal putkast kahe naela eest võibolla. Aga et noh, see on nagu selline nii-öelda juurte juurde tagasi, et Premier League klubide puhul sa seda ei no võibolla mõni üksik, ma ei tea, no äkki kuskil Crystal Palace staadionil tuleb nagu natukene seda vaibi veel, aga ma olen üpris kindel, et kui nad veel no mõnda aega Premier League'is püsivad, siis ka kas tõmmatakse see vana sara üldse maha või ehitatakse lihtsalt kõrvale kuskile mingi uus ja müüakse see kinnisvaraks ja on ta jälle samasugune selline noh, ma ei taha öelda hingetu, võibolla Arsenali näide on nagu praegu olnud hea, et kui nagu meeskonnal läheb normaalselt, siis tegelikult on sellest suurel staadionil ka nagu hinge küll, sest hinge annavad inimesed, eks ole ikkagi. Ja nüüd on järsku välja ujunud mingid Arsenali fännigruppid, noh, mis on nagu väga äge, aga ma kardan seda, et ütleme Arsenal, ma ei tea, võidavad siin paar aastat liiga ja meistrite liiga ka vahepeal, noh, mingil hetkel tuleb ka väike langus, et siis on ju jälle võimalus, et need kaovad nagu ära kõik. Aga Saksamaal kuidagi see on kõik ka veel Bundesliigas, noh, nagu väga orgaaniliselt toimib ikkagi. Et seal ei ole vaja nagu jagada neid lipukesi kätte enne meistrite liiga poolfinaali. Ja nüüd, kui avavil antakse, siis nüüd kõik lehvitavad. Et noh, Inglismaal on seda reaalselt olnud nagu, et siis pannakse kõikide istmete juurde. Need ei seal, vennad teevad ise oma selle 100x100 meetrit tifa põhimõtteliselt. Eks on. Et selles mõttes, noh, Bundesliga on nagu äge, aga kuskilt maalt jällegi nagu tuleb sisse ka see, et mingid liigutused või lükked on nagu jälle tegemata jäetud. Seal me näeme kas või seda sama, mis me Flora puhul näiteks siin välja tõime, et on üks klubi ja noh, hooaja algus võibolla tundus selline, et noh, äkki veel midagi tuleb. Noh, laias laastus võime ikkagi öelda, et tegelikult no, tõenäoliselt ikka ei tule. See on nagu hea, et nagu mingitel aastatel ma nagu mäletan, võibolla jälle nagu mälu petab, aga et oli nagu ka nii, et noh, Bayern pani kohe algul eest minema, et 12 mängust 11 võitu, üks viik ja siis teised olid juba seal mingi 8-9 punkti kaugusel, kõik korras hooaeg läbi, et noh, nii palju need ikka ei komist. Et sel aastal on nagu natukene põnevam, aga noh, viimased aastat vist ongi nii olnud minu mõelest, et mingil hetkel nagu lubab ja siis ikka Bayern. Ega see aasta selles mõttes võiks olla nagu, noh, kui oleks selline orgaaniliselt arenev liiga, nagu siin mõned inimesed ütlevad, siis noh, Lewandowski läks ära, võiks ju olla mingisugune kvaliteedi langus. Tegelikult seda on kohati ka näha, et siin no, mõnes mängus, kui klikitakse, lüüakse 7-0 ja nii edasi, ja siis oleks see mingi Augsburgiga edas. Augsburg on nagu tõesti väike klubi Saksamaa mõttes. Aga Saksamaal on kummaline olukord, et
nii peab kui noh, Bayern tundub haavatav, et noh, minge nüüd, võtke see enda tiitel ära nagu Leicester siin viis aastat tagasi võttis Premier League'is ära, siis need konkurendid või nagu nii öelda, need kroonprintsid on veel nõrgemad. Leverkuseni Bayern oli siin veel kaks kuud tagasi relegatsioonitsoonis, Borussia Dortmundi tipuründe on 17-aastane väga andekas, aga noor poiss on ju, mingi Union Berlin, kes on ka väga väike klubi, on korraga umbes teisel kohal, Freiburg ka ei ole väga suur klubi, on ka väga ilusti ees. Ehk siis see nagu ei olegi seda nagu, noh, kes see võiks veel üldse selle, noh, Leipzig mingil määral enda miinuste plussidega võiks ju olla, aga ka ei jõua sinna. Samas meistrit liigas neli meeskonda on ilusti seal kuuedes parema hulgas, aga vähemalt selle pärast MM on nagu niimoodi, kui ma olen Saksamaa meediat lugenud, siis on see 50 plus 1 loogika, ehk siis fännidele peab kuuluma üle no, otsustav osa klubist, et sellest on hakatud arutama, et kas see, kas me suudame seda säilitada, sest fakt on see, kui vaadata, millist raha tuuakse sisse siin Araabiamaadest Inglismaale, siis Prantsusmaale need edasi, siis mingil hetkel lihtsalt see rahaline võimekus Bayern suudab küll seda teha, aga kui vaatad teisi klubisid, siis ega sul Leverkuseni Bayern ei laamenda enam sul kuskil ülemineku turul väga, et võeti Kallu Matsonu toi laenuks. No, kasvatame Chelsea mängijaid või tuuakse 18-aastane noor mingi Adam Hložek toodi Praha Spartas, kellest loodetakse no, uut Tšehi kõige andekad mängijad, aga ilmselt tema parim aeg ei möödu kindlasti Leverkuseni Bayernis, või pigem kui saab jalad alla hakkab mängima, siis on ees kas Bayern või siis Inglismaale kuhugi. Et selles mõttes see nope. Saksamaa sügavus on ikka saanud tugevalt kannatada, sest ka kicker, mis iga aasta lõpus annab välja nagu igal positsioonil nagu hinnangud mängijatele, pani paika siin viimaste päevade jooksul nii väravahid kui ka keskkaitsed ja nende hinnangul pole praegu Bundesliigas mitte ühtegi maailma tasemel väravahti ega ka keskkaitsed. Ja see on nagu no võimalik, et MM järg negatiivsus, aga see on ikka päris karm hinnang. Jah, kicker noh, paneb jah, lapiti väga tihti, aga mingi tõde on seal kindlasti ja just võibolla ongi hea näide on, et Dortmund, Leipzig, meeskonnad, kes tegelikult, noh, on täiesti ju, peaksid nagu olema võimelised Bayerniga tiitli peale mängima ja on tegelikult mänginud eurosarjades korralikult, noh, täitsa nagu, ütleme ikkagi jõudnud kaugele võita, sa palata ainult üks, et kui sa jõuad kuskile sinna erandfinaali, poolfinaali, see on tegelikult ikkagi juba nagu, noh, õnnestunud hooaeg. Võibolla üksikud klubid, kes saavad nagu päriselt nagu öelda, et kuulge, et see on pettumus, eks ole, see sama Bayern, eks ole, ja nii edasi. Aga mida nad on teinud, eks ole, noh, see, ega see Jusufa Mukoko, see, noh, ta on varsti läinud seal Dortmundist, me võime mürki võtta selle peale praktiliselt. Samamoodi Leipzig, noh, nad on võtnud ka ühtepidi nagu suuna, võibolla nad isegi jõudsid hästi kiiresti tippu endalegi üllatuseks, aga, et noh, kogu selle Red Bulli süsteemi suund on ju olnud ikkagi nagu noh, teenida, müüa, eks ole, see on äriprojekt olema ausalt, selles ei ole nagu tingimata midagi halba, noh, ma saan täiesti aru, miks Saksamaal ollakse maru vihased ja nende peale, sest need just sellest samast 50 plus 1 reeglist mööda hiilivad, et noh, siin traditsioonidele sülitajad ja nii edasi, aga ma usun, et tegelikult nüüd, nii nagu sa ütlesid, kui nagu näed ka, et mingid asjad nagu ei toimi, ei tööta, et siis vaikselt juba hakatakse mõtlema, et aga võibolla ei olegi nii halb, tõesti. Ja noh, Dortmund kogu aeg on, nagu juba siin kloppi ajast peale, kui nad olid tipus korraks, eks ole, päris tipus. Nagu kogu aeg nagu ähvardanud, et noh, nüüd äkki on see aasta, kus me nagu Bayerni ära hammustame ja kuskile jõuame ja siis jälle müüakse Haalandid, müüakse järgmised mehed ja nii ta läheb jälle. Et tõesti, nad ongi nagu kasvataja klubid, mis on tegelikult täiesti ebaloogiline, et Bundesliga tippklubid, kes 5 aasta lõikes on olnud kogu aeg kuskil seal eurokohtadel, on tegelikult need, kes toodavad mingitele teistele liigadele. Noh, ikkagi peamiselt liigutakse sealt Inglismaale, sest et kuidagi mängustiilid klapivad võib-olla kõige paremini. Bayernisse minnakse. Joo, Bayernisse. Vaat, see on üks... Veel minnakse Bayernisse, aga vaat, seal ongi. Tead, nagu... aga siin on üks huvitav asi on see, et kui nagu Saksamaad vaatad, siis noh, Inglismaal ei ole minu mõelest kunagi olnud niimoodi, et noh, tahetakse kuskilt keskmikust tippklubisse, vaat ei ole millisesse. Ükskõik, kuhu minnakse, räägitakse ikka seda, et lapsest peale on selle klubi särgiga maganud, mul oli pijama, mul oli plakat, mul olid kõik asjad, eks ole. 2 aastat hiljem vahetab klubi, mul olid lapsest peale need käsi südamel. Saksamaal on nagu ikka väga selgelt on see, et noh, üks suur eesmärk on taaks Bayernis, et siis sa oled nagu kuskile jõudnud.
noh, eriti Saksa mängijatel, väga pikalt oli, noh, ma ei tea, ei ole nende hingeeluga nii kursis, võibolla see on viimasel ajal muutunud natukene, võibolla ongi see, et nüüd tahaks, noh, tahaks kuskile võibolla Bayernisse ja siis sealt edasi juba, aga mingil hetkel nagu Bayern oli nende jaoks see tipp, kuhu jõuda. Et noh, sellest tuligi see, mille eest Bayern on saanud pikki päid ja jalgu, et noh, ega nad siis koti sisse ühtegi mängijat ei pannud ja minema ei tassinud. Ei olnud seal alati asi selles ka, et kõige rohkem maksti või mängija ise tahtis. Hullu pööra tahtis. Noh, ja siis oligi ükskõik kust, Dortmundist, Werderist, kust iganes, eks ole, Leverkusenist, noh, siis sa lased tal minna, võtad mingi raha ja noh, mis sa teed mängija, kes ei taha su klubis olla. Et noh, see on olnud üks, minu mõelest üks põhjused, mitte nüüd see, et Bayern nagu kõik kulut üle maksaks. Ega see on ju jalgpalli turu nagu tavaline toimimisloogika, et noh, ega need Dortmundid ja Leverkusen, ega nemad ossid mujalt altpoolt jälle. Aga et jah, Saksamaal praegu mulle tundub, on natukene selline noh, nagu eneseleidmise mingi aeg, et kas nagu hakata nende inglastega kaasa jooks või noh, inglastega on vale öeldes, nagu sa ütlesid, seal tulebki just kõik see naftaraha, eks ole, see tuleb ja tuleb veel ja noh, mingil hetkel ma arvan, et õnnestub ikkagi mingitel Hiina omanikel ka nagu klubit nagu tippu aidata, et see raha on nagu kõik veel, noh, ütleme, see on nagu olnud natuke selline peen raha, et neil on nagu olnud seni ikkagi rahakotid, kus tuli nagu pluss ja miinus tasakaalus ka hoida, mitte see, et sulle ämbriga tuuaks igapäev ukses sisse, et noh, kulutage, et me ei jõua peale tassida nagu. Ja lõppude lõpuks seal tekibki võibolla ka see küsimus, et kus see nii-öelda Saksa jalgpallifänni see eetilisuse või see kannatuse piir on, et kust maalt võib seda nagu noh, nende jaoks mitte meeldivad raha hakata sisse tooma selle jaoks, et meie nii-öelda jalgpall oleks konkurentsivõimeline. Tänapäeva maailmas üldse, mitte ärme räägime spordist jalgpallist, vaid noh, tegelikult ju mingi eetika piir jookseb sealt, kust jookseb edupiir väga tihti. Kõra ma ikka usun Saksama fännidesse. Ma arvan, et ei, nii lihtsalt päris Newcastlit nagu ikkagi Saksamaal ma kardan, et ei tehta. Et selles mõttes veel, on... veel mitte nii pea, aga ütleme, et kui nagu juba mõtlema hakatud, et noh, kas, mis, see on juba nagu samm edasi. See on väike samm edasi, aga ma ikkagi arvan, et no, mingi piir on veel Saksamaal ees. Ei, ma ka loodan tegelikult väga, et noh, noh, jääda siis veel üks selline puhas liigaga ikkagi, mille siis Bayern võidab igal aastal ikka. No, vähemalt jääb puhtaks. Liigume siit edasi meistrite liiga juurde, siin sai nipet-näpet mainitud, kui palju seal sakslasi on, kui palju on ka teisi. Hooaja alguses väga mitmed inimesed, osad ka siin samas stuudios, on öelnud, et Manchester City on number üks favorit ja selles ei ole mitte mingisugust küsimust. Meil on alagrupid mängitud. Me näeme seda, et Manchester City sai ka endale suhteliselt mõistliku loosi, võrreldes näiteks PSG-ga. Nagu nad alati saavad ju tegelikult. Et kuidas hindate? City ikka veel favorit number üks väga selgelt või on ikkagi muud variantiga? Et lootus on see, et Inglise enda liiga on, noh, kui Arsenal püsib nii pikalt ees, kui nad praegu on püsinud, siis paneb ju koduliigas pinged Manchester Cityle peale ja see sama Inglise suur konkurents mingil hetkel tuleb jälle Pep Guardiola mõtleb, et paneme hoopis Edersoni ette rünnakule äkki hea idee. Haaland väravasse. No mis on ikka nagu, noh, üllatame vastast niimoodi, et enda meeskond on ka üllatunud, noh, näli näljaks, aga seda on juhtunud tegelikult City pool tihti, et nad lihtsalt nagu, noh, no see teravik neil kaob ära mingil hetkel seal. Seda on juhtunud ju tegelikult täitsa üllataval kombel sel hooajal juba koduliigas ka paar korda. Mis on nagu natuke ootamatu, et mingid mängud, kus küsimus ei ole selles, et noh, keegi lööb sul 40 pealt rist nurka ja võidetakse kuidagi, aga kus City ka mänguliselt on olnud natuke kuidagi nagu ebalev. No Brentfordi mäng, näiteks enne MM-i oli, noh, Brentfordile koduväljakul kaotada. See on ikkagi, no ei ole päris, mängult see oligi niimoodi, et selle pealt isegi minu, no, kommenteerisin mängu ja mäletan, et David Raja oleks pealt seal midagi imetööd tegema väravas, vaid siit oligi kef, eks sul piisab ühes sellisest ebaõnnestumisest ja sul on juba nagu hooaeg läbi. Aga kas on suurim favorit? Ilmselt on. Kas, noh, kindlasti sponsorite jaoks oleks veel toredam, kui Messi võidaks ka nüüd meistrite liiga ära. Kataris oleks kõik rõõmsa, paneks teile jälle mingi hõlsti kuradi selga ja annaks karika kätte. Ma loodan, et seda ei juhtu, aga no mine tea, äkki juhtub. Äkki on PSG ja Manchester City finaalis. Terve Araabia maailm on rõõmus tagajalgadel ja meile räägitakse, et lääne maailmas ongi nagu probleemid sees ja kõik on halvasti. Et see oleks, ma arvan, kõige hullema variant, mis
Tõenäoliselt kui need meeskonnad oleksid finaalis ja noh, PSG võidaks, noh, siis me vist tõesti peaksime rääkima sellest, et lääne ühiskonna pärast on mure. Seda kindlasti. Et see, no, seda juttu peab kogu aeg rääkida, aga jah. Sest noh, see ju kohe nagu nullib ära kõik muu. Aga jah, ei noh, ma ütleks nagu nii, et jah, City on soosik number üks, et kas see nagu reaalselt ka midagi maksab, noh, mitte eriti. Kas Real Madrid oli eelmisel hooajal tegelikult... oli praktiselt igas paaris järjest. Ma küll nüüd tunnistan, et nagu siin on jälle see, vaatas, et algav dementsus, et ma mäletan küll aasta 2000, kuidas Real Madrid meistriks tuli. Aga nüüd seda kevad, et ma enam niimoodi ei mäleta. Aga minu mälu järgi Real Madrid oli ikkagi päris pidevalt, oli outsider, ja tulid ja tulid ja tulid ja see ongi karika jalgpalli üks suuri plusse. Sa ei pea olema parim võistkond. Sa ei pea olema kõige sügavam võistkond, aga sa pead olema valmis, et sellel ühel hetkel, sellel ühes mängus, just selle võistkonna vastu sa võidad teda. See ei ole liiga, kus sa pead lihtsalt saama rohkem punkte kui teise, vaid sa pead võitma konkreetselt selle ühe vastase. Sa pead olema piisavalt nagu, noh, mobiilne või suuteline muutma enda taktikat vastavalt sellele, kes see meeskond on. Ja seda Real Madrid suutis. Nad suutsid lihtsalt muuta kogu aeg enda lähenemist ja võidelda hambad ristis lõpuni välja. Ja see tegi nad võitjaks. See ei ole niimoodi, et noh, nagu tihti lugu siin, no ma ei teagi, Paris Saint-Germain ja Prantsusmaal 38. mängus ma pakun, et umbes noh, 10. peavad nad pingutama reaalselt. Noh. Ja see ongi nende puhul suurim probleem. Kuidas sa lähed umbes, mängib mingi Angeri vastu, kus Mbappe lööb pool naljaga neli väravat, ja siis tulevad selle vastu korraga mingisugust Liverpooli mehed, kes on ise samasugused tähed. Noh, kuidas sa viid selle järgmise käigu sisse? Mitte niimoodi, et noh, panen esimese käigu, ja siis panen teise käigu, ja siis panen esimesed viiendale panema korraga. See, need hetked tekivadki, kus tihti need superklubid ei lenda väga kõrgelt. Ja mõtleme näiteks selle peale, kui palju siin viimastel aastatel on Bayern olnud suur soosik. Ja ikka jälle mingil hetkel põrunud ja noh, ütleme, Guardiola ajal juhtus seda nagu veel eriti seal kõvasti nendega, et ka, noh, jällegi ta mõtles seal üle midagi, eks ole. Seda heideti talle kõige rohkem ette ka, aga et see ei tähenda nagu mitte midagi. Neil oli nii, et neil oli koduliigas, oli selleks ajaks, kui otsustavad mängimeistrite liigas mängiti kõik selge, keskendu meistrite liigale peamine ülesanne. Man City puhul, noh, neil on ju neid, Nad ohverdaks selle koduliiga iga kell juba mitmendat aastat koduliiga tiitli, kui nad saaks ometigi selle meistrite liiga kätte. Noh, mängijad mitte, aga noh, kuskilt ülevalt poolt see surve nagu vaikselt tuleb, eks see imbub nagu allapoole ka natuke. Et jah, soosikud nad on, aga noh, ei maksa see küll mitte midagi. Jah, meil loosi paarid tulid ka täpselt nii palju lõbusad, et vähemalt noh, see on selge, et mõned suured peavad langema kohe nüüd. See on alati hea, jah. Et tegelikult oli ju selles mõttes meistrite liiga hooaeg oli hea, et noh, see, et sul jäävad alagrupist välja edasipääsete seast välja Leverkusen ja Atletico ja lähevad Brügge, kes meil oli Porto oli seal? Barcelona, Juventus kukkus ikka välja. Siis see, et Barcelona, Juventus välja lendasid. Klubid võib-olla. Eks ole? Et noh, ma lihtsalt ütlengi, et nagu see, et ka, et sul sellisest tasavägisest grupist, eks ole, ei ole kindlustatud see, et tippliigade omad saavad edasi. Aga see, et sul põrub, noh, kaks ikkagi suurt, okei, mõlemal on oma mured. Noh, Atletik on selline, et ma ei tea, kas ma teda nagu sinna, kuidagi nagu imelik on. Ikkagi finaalid. No ikka suur, noh, selles mõttes ka, ütleme siis kolm suurt nagu juba lendab, eks ole. Et see on juba hea, et siin on olnud nii ka, et võtad... alagruppide loosimise järel selle nimekirja ette, vaata okei, okay, et need kaks tulid ülemistest pottidest ja siis võtad selle sama nimekirja alagruppiturniir lõpu järel ette, vaata no näe, üks jäi kolmandaks siin keegi, nagu, kus juures ka grupis, kus nagu kolm tugevat oligi, eks ole, et noh, oli nagu okei okay, hooaeg, et sellega võrreldes minu mõelest, noh, kas see Brügge edu nagu noh, näites, et on väga, väga, väga hästi on ju tegelikult asjadega, et kui selline meeskond noh, ikkagi väga väike meeskond eelarve poolest, mängijate poolest suudab stabiilselt, ma ikkagi nimetaksin alagruppis nagu edasi minekud, see nõuab teatavad stabiilselt Euroopas mängid. No samas Juventus, Atletico ja Barcelona probleemid võivad tegelikult viidata ka natukene süsteemsemale probleemile. Need on ju meeskonna, mis üritasid siin esimese lainega võistelda just selle sama väga võimekate, no isegi teistega ebavõrdselt võimekate rahaliste võimalustega meeskondadega. Atletico tegi siin ka päris nagu julgeid üleminekuid viimaste aastate jooksul. Need põrusid enamasti, no Joao Felixide, kes need kõik siin järjest olid, on ju.
Juventus võttis samasuguses väga suure riski Ronaldoga, sest Ronaldo palganumbrid on pöörased, Messi ja Barcelona rahalisest riskist on siin räägitud, praegu võetakse veel hullemaid riske, ehk siis see murekoht on tegelikult, et no meeskonnakas reaalselt sul peabki olema pluss ja miinus külg enam vähem nagu võrdselt, siis mingil hetkel sa lihtsalt üritad nii palju võistelda nende piiramatute võimalustega meeskondadega, et lihtsalt mingil hetkel sul no, jooksed verest tühjaks piltlikult öeldes. Seal ei olegi jah palju vaja, Barcelona näide on nagu hea näide, et no, tegelikult neil ma saan aru, et praegu mingid rahavood on ju jälle täiesti taastunud, eks ole, kõik on no, nagu just kui okei, aga see, et elati, no ilmselt elati ikkagi keskmise eestlase kombel palgapäevast palgapäevani nagu, eks ole, et kõrvale väga midagi ei pandud, nüüd on hakatud tegema seda klassikat, et kiirlaenu ka, jah. Jah, põhimõtteliselt kiirlaenu ka, eks ole, et tuleviku arvelt, et no küll tuleb. Me oleme ju Barcelona, eks, me ei saa ju põruda. Et see on nagu viinud ennegi igasugused suuri ettevõtmisi hukatusse, et noh, näis. Mingi aja nad ju püsivad kindlasti tipus veel. Et küll sealt nagu tuleb noh, mängijaid peale ja neil ka ikkagi akadeemiast noh, noori on tulnud, aga just noh, seal Barcelona puhul nagu minu mõelest väga selgelt see, et just Juventus on nagu aru saanud, et oot, et veits panime puusse nagu, et noh, just see, et Ronaldo affäär nagu sellega läks untsu, noh, eks ta oli nagu teadlik risk, oleks nad selle aja jooksul ühe meistrite liiga ära võitnud, oleks saanud rusikaga vastu rinda taguda, et hästi tegime nagu õige otsus. Aga Barcelonal on just see, et noh, kõige värskem jutt oli ju see, et sellel nagu päris veel ametliku kinnitust ei ole, aga ikkagi kui Hispaania jalgpallist Kiembala keegi kirjutab, siis ta üldiselt nagu jama ei kirjuta. Et palju on juttu sellest olnud, et no nüüd saaks ikka nagu Messi ka tagasi tuua, et nüüd juba raha on ja kõik ja pole aga jõutus täiesti nagu, no selles mõttes nagu halastamatu tõde, et Paris Saint-Germain on pidanud Messi ja tema nagu rahaasjadest vastutava isaga 4 kuud läbirääkimisi juba uue lepingu osas. Detailid paika kõik ja noh, ilmselt see on nagu purgis nii öelda. Muidugi MM-i ajal võeti vähe rahulikumalt, aga et noh, nüüd saab veel allkirjad ära anda ja tehtud. Sest ärme unustame seda, et Messi leping lõpeb, ehk et tegelikult kui nagu teda mitte siduda endaga, siis saaks 1. jaanuarist alates teised klubid rääkima hakata tema. Ja pole käiutas ka otsa, et noh, et Barcelona, kelle president käib küll nagu rääkimas, et oo, küll siin veel Messi tuleb võibolla tagasi ja siis on kõik elu jälle ilus, et tegelikult nad ei ole selle aja jooksul isegi ühendust võtnud Messi leeriga. Ehk et lihtsalt, noh, maakeeli öeldes kõvatamine käib nagu. Ja et eks on ka mõistlik kõvatamine, sellepärast sa mingil hetkel pead edasi minema. Et, no. Ei muidugi. Manchester United tõi ka ühe vana legendi tagasi vaatmisjuhtus. No, kas oli mõtet, eks ole, ei olnud, tuleb välja. Et ega noh, need sellised jah, legendide tagasi toomised väga harva on nagu see, kui nende asjadega nagu hästi läheb. Meil siin Eestis on ka nagu see, et ootse mees 2 aastat tagasi oli hästi palju väravaid, toome ta uuesti. Minu mõelest on, noh, Sakaria Beglarashvili võib-olla on nagu see, kes käis ära, tuli tagasi, aga ülejäänud on noh, failinud ikkagi ju suuresti. Et see 90% need lähevad puu taha need diilid. Et mingi asi töötas, et proovime nüüd uuesti, nüüd töötab kindlasti uuesti. Ja samas võid sa teha nagu pigem sellise tõmbe nagu De Bruynega, eks ole. Et ta võib-olla enamik nagu arvas ka, et noh, see okei, okay, see vend ei saa Premier League'is hakkama, liiga väike, läheb pinge all näost liiga punaseks, ei tule tal välja midagi, eks ole. Ja Man City võits, noh, teatava riski ikkagi, tõida uuesti ja palun. Moosala oli saamoodi. Jah, just. Aga kes mäletab üldse seda, et Moosala mängis nagu enne Liverpooli ka Inglismaal tegelikult. Läks ära ja siis tuli tagasi. Euroväljakutel on üks oluline kihv ja vihje, ma ütlen endiselt, et Sevilla kukkus Euroopa liigasse. Et, kui Sevilla mängib Euroopa liigas, siis seal isegi Manchester United ja Barcelona võid omal mängida seda 8. Finaali või mis iganes finaal see on vaat ei ole. Et minge vaadake, et mis need koefid seal on ja võibolla ei pea kõike maha müüma nagu Barcelona. See on ebareaalne, kuidas see meeskond suudab nagu ükskõik millise peatreeneriga mängida Euroopa liigat. Kusjuures see on hea näide, et vahet ei ole, mis peatreeneriga, mis noh, mängijad ju vahetuvad, eks ole, aga ometigi on kuidagi seal klubis sees see mingisugune teadmine, et on seda enne Euroopa liiga on meie karikas. Jah, see on meie karikas. Tulge võtke, kui tahate. See on meie oma. Ja mängivad. Samamoodi tegelikult on Real mänginud meistrite liigat. Et ühtepidi nagu räägitakse palju sellest, eks ole, et oh, Ancelotti on võitja mentaliteediga treener. Ja, noh, palju see Sidaan nagu üldse treeneritööd teinud oli enne, eks ole, et tipptasemel siis.
okei, mängijana sa võisid ju võitja olla, aga neid mängijaid, kes on olnud nagu, noh, võitnud kõike ja treenerina täielikult põrunud, on, neid on maailm täis. Et ikkagi kuidagi kuskil klubi DNA's on see sees, et noh, Barcelonale meeldib rääkida, et rohkem kui klubi. Mingil ajal oli nende puhul ka täpselt see, et nad ei osanud kaotada lihtsalt. Vahet ei olnud, kes oli treener või kes olid mängijad. Aga kui sa selle nagu ühel hetkel näpu vahelt ära lased, siis on juba raske. Meeskond, kes oskas kaotada, oskas ka mõnikord võita, oli eelmisel aastal või nüüd lõppeval aastal üsna huvitavas seisus, see oli Eesti koondis, kes pidi hakkama võitma. Enne muidugi kukuti kõrvase vastu väga kõrgelt. Enne oleks ka võinud võita. Ja, enne oleks ka võinud võita. Kõige lihtsam võibolla, millega koondis juures alustada, ongi see, et kas me nüüd no, aasta lõpus saame nagu öelda, et pigem oli okei hooaeg koondise mõttes või tegelikult juba see, et me sinna mudaliigasse langesime, see nagu noh, ikkagi laias laastus lööb selle platsi puhtaks, ei ole mõtet rääkida sellest, et me nüüd võitlesime ja oleme C-liigas, vaid ikkagi murekoht oli pigem see, et me sinna D-liigas üldse langesime. No, minu arust murekoht on see, et kui me D-liigasse langesime ja C-liigasse tõusime, siis vaadake seda koosseisu. Et nagu noh, mina kui tuntud Läti jalgpalli ekspert, kuna ma õnnetul kombel olen pidanud jalgpalli, mida õnnetul kombel, vaid kuna ma olen pidanud Läti... Mina saan aru, et sa oled ikkagi väga õnnelik. Ei, mulle see juba meeldib, see on selline omaet friiklus. Siis kui Läti kukku saamoodi D-liigasse, nad võtsid enda noorte meeskonna peatreeneri Kasakevici ja andsid rohkem mänguaega enda noorematele mängijatele. Ulrikised ja kes seal kõik olid, Kutkovskised, noh, kõik olid 20 midagi. Aga kui tahtmõtlesin ühelegi mängijale midagi nagu negatist öelda, aga kui ma käisin, vaatasin vist mängu San Marino vastu, siis no väljakul oli ikkagi minus kui nooremad, aga siiski no, mehed, kelle kohta saab öelda, et nende jalgpalluri karjääri tipp pigem on kas praegu või on juba nagu mõni aasta tagasi lõppenud, et vaat see pilt on nagu selles mõttes hetkel küll veidikene muretekid. Visegi pole vahet pole selles, kas me oleme D-liigas või C-liigas, vaid see, et no, ilma Kostja Vasiljevita koondis on ikka on probleemne. Ja probleem on ka see, et mitte et nüüd ei lasta just noori peale, aga et kui sulle noori, kes mängiksid Vasiljevi, Senjovi... No Senjovi on samu pingil nagu, olema. No, no et või, mängige need mehed juures, pingil. Jah, kus juures selles mõttes Senjov ütles siin pärast seda kui viimast mängu, Balti turniiri mängu, et noh, aga tulge võtke ära see koht. Võtke ära see koht meie käest. Ja noh, tegelikult nagu õige suhtumine. Et ma võibolla nagu nii nagu mustade prillidega seda ei vaataks, et või mustades toonides ei näeks seda asja. Et meil, mulle tundub, et kui nagu praegu lükata peale need noored mängijad, kes mängivad, kes teevad esimesi samme kuskil välismaa klubides meeste seas, Või mängivad praegu tegelikult alles, meil tahetakse nagu jube palju neid, et see vend on välismaalt, toome selle. Okei, okay, Maxim Baskotši oli näiteks tubli, sai hakkama, Karl Jakob Hein oli tubli, sai hakkama. Esiteks on see, et ma võin nagu ennast ajakirjaniku nagu kõik kui hullult kõvaks tegijaks pidada, aga ma ei näe ju seda, mis toimub nagu trennides, et noh, võiks nagu ka rinnapalt karvu rebides öelda, et võt, see mees peaks olema seal, see mees ei peaks olema seal. Treenerid näevad seda paremini, neil on üldpilt olemas, need jälgivad neid mängijaid igapäevas, et me ei näe näiteks neid noorte mänge, noh, me vaatame natukene ikkagi ka selliste sinimustvalgete prillidega, et näe, Eesti poiss juba hästi paneb, eks ole, et noh, seal on vähe objektiivsem pilk, et ma nagu usaldaks. Ja no, selles mõttes nagu Eesti koondis treenerid olid ka praegu päris sel aastal päris nagu keerulises seisus, et ühelt poolt on täiesti nagu nõus sellega, et jah, laske nagu noortel proovida, et noh, mis meil nagu enam kaotada on. Minu punkt oli, minu point oli mitte see, et laske noortel proovida, see nagu tihti lugu ei töötagi, sest varemgi on olnud see, et nagu nõutakse meeletult kuskil sotsiaalmeedias, et laske see tüüp peale, siis tuuakse noor mees peale, no ilmselgelt pole veel valmis selle jaoks, siis tambitakse kohe maa tasa, ärge kunagi enam tooge seda, no Pareikoga umbes ja kellega kõik juhtumid olid, ma pigem see, et nagu see on nagu See ongi nagu paratamatus kuidagi, et me lihtsalt ongi mingi õudne auk on sisse tekinud. Auk on sees, mulle nagu tundub, et... Löödagi Senjovi ja Ojamaad, kes on suurepärase karjääri teinud, aga noh, ma ei tea, täpselt vanad nad on juba praegu 33-34 midagi sellist, aga peaks olema ründemängijatena nagu noh,
nooremad peaks kas või kiiremini joosta jõuda. Aga tegelikult ongi see, et need pealt 30-seid peaks nagu kuidagi välja sööma, mitte praegu sellised 20-aastased, või tegelikult ja, nagu 25-aastased, eks ole. Aga seal on meil tõesti nagu auk sees, et praegu ma näen, et noh, on mindud välja väga palju, eks ole, ja noh, juba puhas tõenäosus teooria ütleb, et noh, mõned mehed sealt ikka peaksid nagu läbi lööma, eks ole. Aga praegu oli jah, Eesti koondis on nagu selles mõttes keeruline seis, et noh, siin on ka nõutud nagu Toomas Äberlit, miks sa ei katseta seda teist ja kolmandat, et vaatame nüüd veel mingi aasta või kaks edasi, siis valiktsüklis on meil ka, et Vassiljev on nii juba 100-aastane, eks ole, aga et seal on teised ka, noh, 35-sed, et noh, ja lõpetavad ühel hetkel ära ja siis meil on auk, et miks sa ei proovi seda ja teist ja kolmandat. No ta on väga konkreetselt öelnud, et kes nagu sellel hetkel parimad on minu silmis, need mängivad, et me ei hakka siin nagu mingit katsetamisi tegema, et selleks on noh, nii vähe, kui meil on neid maavõistlusi ja asju, et seal võib ju proovida midagi, eks ole, aga et valikmängud ei ole selleks. Aga samas on nagu selge ka see, et noh, minu hinnangul isiklikult nagu Eestis võeti jube traagiliselt seda, et me seal selles rahvuste liigas nagu sinna muda liigasse kukkusime. Tegelikult oleme noh, Euroopas taga otsas olnud kogu aeg, kui sa võtad nagu need valikgruppide tulemused, kui lööd need siis, kui rahvuste liigat veel ei olnud, lööd kokku, siis seal on ka mõnikord Eesti olnud seal täitsa taga otsas, aga seal ei ole sul nagu selget sellist määratlust, et nüüd me oleme selle joone all. Tegelikult isegi noh, mäng Tallinnas Küprosega kevadel oli kesine, aga mitte mingi katastroof, eks ole. Täielikult ajatahal üks mäng Küprosel. No see oli tõesti kohutav. Okei, pärast on välja tulnud, et seal oli praktiliselt terve meeskond haige, mis iganes, eks ole, noh, juhtub, aga see oli kole. Nüüd muidugi, noh, jah, võib ju arutada, et kui palju on vaja kiita, kui sa siin San Marinat ja Maltat nagu klohmid, no mis klohmid, klohmisime me neid võibolla võõrsil 4-0 ja seal tuli ka esimest pool tundi küüsin ärida, eks ole, San Marino vast. Et saad neist jagu vähemalt, noh, okei, see sama sinu suur lemmik Läti, eks ole, seal oleks ääre pealt nüüd ka ju jälle Andorra käest. Pähe saanud, eks ole. Ei, lõpus oli seal, läks napilt. Seal mängs õigel ajal otsa, et oleks seal võibolla veel 5 minutit mängitud, siis nad oleks lennanud ka sealt. Kes neil oli seal? Andorra. Ja... Kes seal? Moldova oli. Moldova just, jah, täpselt. Ja ühesõnaga, noh, ka sellised satsid, kes nagu on võimelised 5 minutit mängima väga ilusat jalkat. Okei, Andorrat kõrvale, et need mängivad ainult koledat kogu. Aga Moldova näiteks ka, nüüd 5 minutit ilusat ja siis 15 minutit hästi koledat, nagu täiesti nagu esimest korda meed oleks väljakul koos. Ja ometigi seal nagu Läti oli ka hädas nendega. Samas Lätile see teeliigas käimine andis, noh, kui ma meenutan seda aega, mis nad enne teeliigasse kukkumist mängis, enne rahvuste liigat, neid valikmänge, siis no Läti mängude kommenteerimine oli ikkagi õudne, sest reaalselt... Seal toimub midagi. Seal ei ole isegi publikut. Et see fännide, see oli nii, fännide koosus ja kõik oli nii nagu, noh, nii juhuslik ja nii suvaline, aga siis, kui nad T-liigas hakkasid natuke enegi saama positiivset elamust, see on nagu igas töövaldkonnas, et kui sa saab mingisuguski positiivset elamust, siis eneseusk kasvab, sa naudid rohkem ja publikul oli ka näha, et viimased need rahvusteliiga mängud, seal oli juba näha, et mingisugused hullud olid ikka juba läinud sinna huntide organisatsiooni püsti ja hakkanud nagu fännama ja see nagu melu on natukene kaasa tulnud, et see, sest eneseusku annab see T-liiga tihti lugu nendele nii kogu aeg igakord peksa saavatele klubid ja riikidele vabandust juurde, et sul reaalselt see läheb mängima mängu, kus sul on ka mingi võimalus. Et see on minu arust rahvuste liiga üks suurimaid eeliseid, et no, rahvuste liiga suur miinus on see, et A-tasand on tihti lugu põrgulikult igav, aga see, mis seal allpool toimuma hakkab, vaat seal on juba päris lahe andmine. Et C, B ja D liiga, et seal reaalselt ongi nagu, et no, meeskonnad lähevad vastamisi niimoodi, et nad on üsnagi ühes kaalukategoorias. See, et sul A-taseme tähed ei viitsi väga mängida ja no, siin Prantsusma, Inglisma nagu nad mainid jumala suvaliselt, aga reaalselt seal allpool see nagu, no, selline sportlik viha ja kvaliteet, see on ikka korralik sees. Need on need, eks ole koondised, kes valikgruppis, noh, hakkavad, saavad loosi teada ja siis hakkavad arvutama, et okei, et noh, kes vaatab seal, et siit saaks äkki 7 punkti, Eesti võtab tabeli ette, vaat, no neljakas tuleb, siis on juba hea tsükkel, eks ole, et või no äkki isegi, no viisit või midagi sihukest, eks ole, et võtame, näpistame kuskilt ühe 0-0 viigi veel, et noh, see on nagu selline reaalne pilk nagu asjadele. Et jah, rahvuste liigal noh, on nagu plusse miinuseid, võibolla tõesti see, et sul nagu ei ole seda katsetamisi kohta seal maavõistlustel, sest et noh, nagu me Eesti näitel nägime, et kui sa nagu kukud sinna kuskile, siis tambitakse maa sisse kohe. Aga see on just see Eesti, noh, nagu sa ütlesid noorte mängijate kohta, see on Eesti see mustvalge värk, eks ole, et umbes, kui võidame, see on kõik suurepärane.
kaotame, siis kõik on pekkis. No. Eesti jalgpall on mudas. No, ma saan aru, et seda nagu trummi on nagu äge peksta ja aga ma ei taha nüüd nagu öelda, et siin oleks väga nagu mingis hõiskamiseks põhjust kaugeltki mitte, eks ole, kui sinna kukkusid, siis noh, oledki kehv, eks ole. Aga nüüd, noh, ütleme, Läti näide on ka selles suhtes hea näide, et meenutame seda, kui Läti sai EM-ile. See ei olnud päris 100 aastat tagasi, eks ole. Et siis oli ju staadion, oli rahvast täis, Verkhovskis oli ulme vend, see läheb pand Premier Leagueis ka, kõik võrgud puruks, eks ole, kõik uskusid. Kiievi Dinamos läks. Läks Kiievi Dinamos. Aga lõi ka seal korralikult. Ei lõi korralikult, jah, aga oli nagu üks vend, et noh, ülejäänud siis hakkasid juba vaikselt karjääri lõpetama, eks ole, siis oli auk. Aga noh, praegu on nagu see, et kui ma vaatan ka seda, et okei, sa võid siin rääkida nagu sellest, kuidas Kostja Vassille võib-olla ei jõua nagu enam mingitele mängijatele järele joosta ja seda ja teist ja kolmandat. Aga ta kompenseerib nii palju oma mängija tarkusega, et nagu palun tulge mängige ta siis sealt väljakult välja, kui te nii kõvad, kui meil on väidetavalt nii kõvad mehed olemas. Eriti koduliigas, et kui Vassiljev jookseb mehed üle on ju. Ei, no Vassiljev jookseb palliga ja mingid noored vennad ei jõua järele, et noh, siis okei, nagu midagi näitab see tema kohta, midagi näitab ka nende noorte kohta muidugi. Aga noh, kogu see Eesti jalgpalli arendamise teema on nagu natukene see ka, et kui nagu ja ma isegi ütleks, nagu ma heidaks alaliidul nagu seda, et te olete nagu liiga palju nagu kraapinud noh, nagu enda peale, et me teeme seda, me aitame siit sealt ja siis tekib nagu see tunne, et klubid ei peagi nagu midagi tegema. Näite mulle kuskil mujal maailmas, kus seda, et mingi klubi mängijad on kehvad, heidetakse ette kuidagi nagu alaliidule, et te pole tööd teinud. Ei, nagu klubid asi on mängijad arendada. Kuidas sa seal 5-6 koondise akna jooksul aasta peale, nagu, mis mängijaid sa arendad seal, eks? Seal sa võtad selle materjali, mis sul on ja töötad sellega. Et noh, arenema peab enne kõike mängija ise ja siis nagu peab klubi aitama teda kuskil. Nagu meil siin mingid klubid, eks ole, aitavad oma mängijaid kuhugi välismaale, teised hoiavad neid kinni ära, jumala eest mine, jääme mehest ilma ja siis lõpptulemus on tavaliselt see, et minnaks omavahel tülli, vana istub pool aastat pingi peal ja siis läheb tasuta, eks ole. Noh, mis nagu tolku sellest on. Ja siis sellesse klubisse enam välismaalt tagasi tule ka kunagi, eks ole. Et noh, see on nagu hea targutada siin punase tiivani peal jalgüle põlve istudes, eks ole, et tehke nii, tehke naa, tehke kolmandat moodi. Aga et noh, ma ütleks, nagu ma loodan ka, et Eesti koondis sainud täpselt selle, mida sa ütlesid, et seal võitmise kogemuse ja seal tunde nagu kätte. Et see võis vajalik olla, sest meil oli väga pikalt, oli see, kus nagu, noh, kogu aeg võtsid välja muud kui ka Gruusiatelt ja Armeeniatelt juba, eks ole. Ja no nüüd jalgpallifännide suureks rõõmuks ikkagi natuke mehi sinna Portugali võetakse rohkem kaasa, kui võib-olla siin noh, oodati või loodeti, et muidugi kõik arvasid, et siit samast jalgpallitänavat läheb ainult üks klubi sinna, aga tegelikult ikkagi asjad natuke ilusamad on. Ainult pooled on sealt klubist. Ainult aga pooled. Ma küsiks nagu ka, et miks ei ole mujalt võtta? Ja. Miks ei ole mujalt võtta, et miks tassitakse Eestisse mingit X järgu välismaalasi, kes tegelikult siin nagu hakkama ei saa paljud neist. Muidugi on nagu jackpotte ka, aga noh, ongi see küsimus, et kus paned nagu mingisuguse venna alla. Ja siis me jõuame jälle ringiga tagasi nagu selle, et hea on kritiseerida, aga see, mis sa ütlesid, et Euroopas on vaja edu saavutada. Ja samas, kui sa vaatad konverentsiliigat sel aastal RFS ja Vilniuse Žalgiris, siis mõni lätlane ja mõni leedukas see peale isegi. Ja mina tegin Vilniuse Žalgirise mänge, kus oli vist üks keskkaitse, üks väravaht olid leedulased, ülejäänud vennad olid üle laia maailma kokku korjatud. RFS-il oli vist ka, et väravaht oli lätlane ja seal oli siin paar väljaku mängijat veel üks, kes mängis nagu kogu aeg üks kaitsjatest vist ja keegi, kes sai nagu vahelduva eduga peale. See oli vist Dubra. Dubra vist oli, jah, just mälu juba, et võt, näed, Läti jalgpalli ekspert. Jah, Läti jalgpalli ekspert. Kusjuures, jah, lätlased isegi ju on öelnud seda, et just see, et Flora konverentsi liigasse on ühe korra nii-öelda alagruppi jõudnud ainult oma mängijatega, et nemad pigem vaatavad seda suu ammuli, et on nagu, noh, et see näge. See aga nende jaoks on neile see, et noh, et miks RFS või keegi teine seda ei tee, sest lihtsalt nemad on valinud teise tee. See on nagu see, et kui sa jõuad välja sinna alagruppi välismaalastega, siis on kõik fine. Mm-hmm. Jumala eest, eks ole, aga kui sa tood nagu mehi, kes ei suuda nagu siin Eesti liigaski vea välja korralikult ja põruvad täielikult siis, kui nendeks euromängudeks läheb, või kui siis nagu pinge nii suur peal, et nüüd nendes kahes mängus me peame õnnestama, noh, me nägime, mida see pinge Levadiaga tegi, eks ole, sel aastal. Ja noh, sellest august võib-olla ronitakse veel tükk aega välja. Et siis tekibki nagu see küsimus, kas on mõtet maksta mingisugusele välismaa vennale 5 või 6 tuhat eurot, eks ole, siin, noh, isegi 4 tuhat.
versus kui sa saaksid võib-olla 3-4 Eesti mängijat nagu noort poissi selle ajaga üles kasvatada, kes võib-olla siis nagu mitu aastat sulle nagu tulu toovad. Sest selge on see, et kui sa nagu alagrupis kuskile jõuad nende mängijatega, nende välismängijatega, no suht suur tõenäosus on, et tahetakse sult ära osta ja müüd ka, sest sul on vaja kuidagi saada noh nagu oma arveraamatud jälle tasakaal. Et see on nüüd see Eesti klubide see väga keeruline olukord nagu, et mängitakse selle eurokoha peale esiteks, sest see toob juba raha ainuüksi, kui sa sinna jõuad ja siis see, et sa pead seal Euroopas hakkama saama, tuuakse mängijad ja kui ei saa, siis on nagu seda, mis me nüüd teeme nende vendade käs. Ei, see, kui Lätis osatakse vähetavalt 1,5 miljoni eest Balkanilt mänge, siis see näitab, et sealsed skeemid on midagi sellist, millest meie täpselt aru ei saa. Siit ma teen sulud, kirjutan naerapunkt ja jätan selle nüüd täpsustama. Lasse jääda. Ei, noh, kohalikud ütlevad jälle selle kohta, et aga nii lihtsalt käib. Just. Aga kui juures, kui sa vaatad, nagu, kuidas nagu oli Žalgiris või RFS-i puhul nagu tribüünide täituvusega väga hästi? No, Fiorentina mäng mängiti väga okei atmosfäär. Väga okei oli nagu ja see oli juba mäng, kus vist eks ole ei olnud nagu väga midagi mängus enam neil. Et ikkagi. Nüüd külm ja kole ja kõik sihuke, eks ole, et saab... Rahvast oli rohkem kui siin, kui Flora mängis. Näiteks. Jah, et võt, Flora puhul oli nagu see, et okei, nad ei saanud endal alagruppi seal ka sellest noh, glamuurset vastast. Nagu, eks kui palju RFS-il seda glamuuri just no, oli. No seda ka, Fiorentina ei ole, sihuke uhu, jes, näeb ära, ükskord elus näeb ära. Nagu. Aga... Sain lisab. Jah, et noh, jälle ikkagi jõuame ringiga sinna, et raske on see jalgpalliklubi. Vedamiselu vahet ei ole, kas Pärnu Vaprus või Manchester City või Flora või RFS või mis iganes. Et kogu aeg pead nagu, isegi siin Juventusid ja Barcelonat nagu niimoodi panevad noad ära peal. Ja mis siis nagu teistest rääkida veel? Mitte seda jalgpalli juttu siin niimoodi negatiivses toonis või kurvas toonis, et jalgpall ongi raske, mida ta kindlasti ka on. Et me nii ära ei lõpetaks, siis... On teil endal üks selline selle aasta jalgpalli elamus või mingisugune sündmus, mis on jäänud väga selgelt teile nii-öelda meelde ja mille te kindlasti no, saate öelda, et 10 aasta pärast ma tean nipsust. Ma arvan, meil on ikka lihtne see valik öelda. Brent Lepistö on Ed Kontaveit on ikka veel koos, et selles mõttes see on ikka respekt Brent. Ma näen kohe, mis sa ajalehes oma igapäeva tööd teed. Selles mõttes, et kui rääkida Eesti jalgpallist tavalise inimesega, siis see on põhiline teema ja ma olen väärdu pettunud, et me jõudsime selle teema alles nüüd. See võiks olla aasta tegu Eesti jalgpalli. Eesti jalgpalli nagu suurim sportlik võit. Jaa, see on nagu reaalselt lõpuks ometi on meil tõeline selline... Kunagi oli Ragnar Klavan ja Lenna Kuurma, aga see vist oli väga... See oli väga lühikest aega, jah. Aga see on reaalselt... Meil on oma... Power couple on Eestis olemas. Jah, just. Ja see juures mõlemad nagu väga toredad inimesed. See on ka, et see on nagu... Võib põjalt hoida neile küll. Jah, võtavad sporti tõsiselt ja on selles mõttes... Noh, brendi puhul on ka, et taus inimene ja selles mõttes toredat otsekohene ja selline. Et jah, siin küll, noh, ma tean, et ta ise vahel on ajakirjanduse peale veidike nagu pahane ka, aga noh, see käib nagu ka asja juurde. Et see on, ja nagu mulle meeldib, nagu, kui see öeldakse nagu ausalt välja. Et ja kui mees tuleb nagu pärast mängu ja ütleb intervjuus nagu ausalt ja otse, et vahel oli kohtunik oli siit ja vahel oli ise. Et see on ju nagu käib asja juurde. Et see, jah, selles mõttes ei ole meil nagu virisida midagi. Tundub, et sellise jutuga me selle aasta kokku tõmbame. Kõiki igasugused toredid liigasid näete Viaplayst, nii nagu te ka aru siit laua pealt saate. Et Viaplay, nii nagu Barcelona müüs omal staadini maha, siis meie kõigest müüsime maha laua. Nii et sellepärast ka seda Viaplay juttu ja Viaplay mehed siin ka meil koha peal olid. Pikk ette, ise järele uuel aastal ka kindlasti jätkab, missuguses kuues, seda veel täpselt ei öelda ei oska, aga kindel saab olema see, et näete meid edaspidi ka nii helis kui ka pildis. Mina ütlen siit teile, aitäh, et vaatasite, selline on aasta 2022 ja vaatame, mis siis juba uus aasta meile toob. Aitäh ja tšau!